Ia, ua uma le musika. Fai lava fekeagaiga o le mafaufau pe fai se tatou evaga. Ia, ia red wine ma le tama manatu lelei. Ia, na te faaumaga le tatou vaiaso. Ae peitai, se ua uma nei la le matou galuega. Ah, se vaavaai ua fa lou leo i le mimikina o le pefu o le matou sima. E le fa le leo o le faiga o se palu sima. Ah, ae ua matuai fa loka leo i le pefu. Ah, ia, ae faigata le faafogafoga tapuai foi si o tatou atunuu, aemaise le tatou lagolagosua i weekend, a lea o lo o seei mai ai le tatou kamupani motoga. Po o le a la loka vaivai ma loka foi nei loka le lava i lenei aso i nai feau foi ma galuega o le atinae o le aiga. Ae e fia mafuta pea ia te outou. Toatele le atunuu sa tusi mai, Kota, o le mea ea ua loka oe, lea ua toe tatala. Ae le iloa foi po o le a le mea o le a ala ai ona loka. Ioe, malo le soifua manuia i lenei vaega o le afiafi. Ia, faafeiloai i le paia maualuga ma le mamalu o si o tatou atunuu i ona tulaga eseese. Ioe, mai lava i ona taitai faale-talalelei, ia, i ona taitai faale-Malo, faasolo mai taitai i totonu o Ekalesia i so o se fatafaitaulaga, taitai i totonu o aiga, ioe, taitai foi lea i aiga potopoto, taitai i le va o le ugaalii ma le lafanau, ioe, seia oo lava i se tamaitai kai lava foi lele po o le a le isi tauga e tatau ona i ai. Malo le soifua manuia. Faafetai i le Atua ua mafai ona tuu mai lo outou soifua laulelei, ia, ma se ola vaivai o lenei faatauvaa. Ke iloa le mea lea ua tupu nei, a ua vaai nei, ua uma le iila, a ua matuai ululi, a ke matuai ululi patoʻi ou foliga i le la, i le matou galuega lea e fai. Ia, o le tulaga lena, faafeiloai atu ai foi i le mamalu o si o tatou atunuu ua mafai ona faatasi mai i lenei vaega o le afiafi, po o fea lava le itu o le lalolagi o lo o e mafuta mai ai. Malo le soifua manuia. Ioe, malo le soifua manuia. Ia, po o e mafuta mai se atu motu laka mai o le Pasefika, pei o Amerika Samoa, Tonga, Fiti, Vanuatu, Nauru, Palau, Tokelau, Tokelau e aofia ai Nukunonu, Fakaofo, Atafu. Ma toatele ia la paaga kota e omai i, ioe, ia, ia, lea foi e mafuta mai so'u sister in law. A ka'u la faamakou i Amerikana, sister in law. Ia Emily, ioe, ia, le gata foi lea o le fanau mafuta mai, o fea foi Australia le i ai tatou, Melbourne, Australia. Se vaavaai ai. E tau loko le igoa o le sister in law ae le iloa po o fea le mea la e nofo ai Australia. Malo le soifua manuia, faafetai faatasi mai Topile. Ia o lo o manuia mea uma i si o tatou aiga i Samoa nei, leai se mea o, leai se mea o alu solomuli, na o mea e alu i luma. Ioe, le toeaina, 100% lea ua ou fai atu ma le lipoti o le toeaina i luga i i. Ioe, ae a o ika foi le tatou toeaina, ia ua ou fai atu foi ma le lipoti i luga i i, ia na ika mai foi le iga a le toeaina. Ioe, faafetai le mafuta mai. Ia, i lenei vaega o le afiafi, tatou talanoa. I ke iloa ua leva ona fia fusi le paipa ia au. Ua leva ona fia opo au e le paipa. Ia, ae faigata le tatou mafutaga. Lea la, faapea se i faatea tatou, ona ou alu loa lea opo ma le paipa. Ka okooko le alavai. Vaai, le la fea lau tala. O au, la ua uma ona o tatou faauka lai faiga a le tagata lea o John. Misi lava ma le sister in law, ae sister in law loa ma le mea. Io, Lord hallowed be thy name. Tatou talatalanoa i nai vaega ua mafai ona tuufaatasia. A o le aotelega, lea o le a uma lafo e oe ia red wine, na te faamaea le afiafi lenei. O le Aso Toonai i lona aso 25. 25 nei, auoi. O taeao le aso fanau o lau tamai small brother lele po o lou atalii. E atoa ai le 14 tausaga o si ou atalii ia Maren. Ia, o le tamaitiiti ua te i lava ua matua e le i laitiiti. Ioe. Ia, lea la ua ou matua i le afiafi nei. Ia, faafetai i le Atua, lea foi la la atoa i le aso a taeao, le aso 26 o le masina lenei o Ianuari, ia, le 14 tausaga o le atalii, se tausaga e faaopoopo i le soifua ma le ola. Ia, aua foi le tulaga i le foi nei mo le agai i le lumanai. Lea e malosi lona tama ma lona tiga e fai lona laga aoga ina ia lelei. Ia, aemaise o fesoasoani mai foi a nai aiga, uo ma paaga. Ioe, o ngā mea uma ia o le fesoasoani, faamanuiaga, e tuugutu, tuufofoga, ia ma faamanuiaga tatou te musumusu ai i le Atua i aso taitasi o lenei soifuaga. Ia, o lenei tagata o Risa poto sole, ua matuai pei o le afā, pei o le asiosio e taavili. O le sister in rule and law. Ia, ma le toatele o si o tatou atunuu lea e mafuta mai. Ou te le iloa le susuga ia foi ni manatu lelei po o mafuta mai luga o le galuega po o Siva Utia, malo talofa e si ou tuafafine, malo le soifua manuia. Ioe, ia ma le toatele a ua alu atu tatou i luga o le oi talofa e si ou uso ia Su Esu Alopopo. Ioe, lea mafai ona faatasi mai. Ia, o Soke Tumanuvao, o Nese Tino, Segi Taupau Toaiva Felise, Fale Natapu, ia, Tonu Matai. Ia, ua e sili ai na faaigoa le afa lea tau fuafua mai Samoa. A le faaigoa ia Natu Lelei, ia faaigoa ia Risa Poto. Oi, si ou tuafafine ia Toleafoa Sina. Ioe, ia ma si ona alii foi ia Apulu. Lea mafuta mai Samoa. O ke vaai atu le taelega lau laiti ia. Pei lea na taele mai i le a sao lau mate. Logo ke alu ka ko ngai o ia Sina, ia Toleafoa Sina ma si ona aiga. O ke vaai atu pei ia o le ala o le vai le i Matafaa. Le faasolo i ngā i le Faga ma Faleaseela. Lea na atu fai mai le taelega a le toalua lea nei le afiafi. Malo le atinae o aiga, manaia le faatoaga. Ioe. Mareko Falua, o Segi Sinai, o Ruth Liu, o Sauaso. Ioe. O luga o le tatou YouTube. So laku tatou YouTube nei mai kau mai ua ka waka aga leaga atu i nai uo ma paaga. Ia, o Lui Kunwei Yu. Kunwei Yu. Lui faamalulu pe a ke ua sese le tauga o lou last name. Lui Kunwei Yu. Fuatino. Kakana Fuatino PMP e fai malologa i luga o le YouTube. Ioe, Peter Leumaga, malo le soifua manuia. Ia, o si o tatou paaga ia Fuatino Iosefa, Eva, Talofa, ia o James Esera, ia o Sina Leo, Moana Tiseni, malo le soifua manuia. Ia, kia ora, ioe, o Lima, ia o Maria, le faapea ona mafuta mai i luga o le tatou YouTube, ia ma tatou paaga masani, ioe, pei ona i ai. Ia, ia, faafetai ia Tafi Faletuai, ia o Galulolo Motunuu, o Viki, ia o Ramses Malae, o Mr. Kinsey, Ropati Faatui, Faataui, o Paniani, ioe, malo le soifua manuia, ia ma le toatele, ioe, Toa Tolai, o Pisone Fili, faafetai lava le faatasi mai. Ioe, ia pei ona tatou mafuta ai. A o le a tatou talatalanoa. O le mataupu muamua o lo o fia faafogafoga ai le atunuu, ma ou te talitonu foi o le mataupu lea sa tapisa ai luga o upega tafailagi i le aso ananafi, faasolo atu ai le po anapo, ua matuai le lelei e papa mai fana i Siusega ae autafiki solo ai au luga o lou aluga. Ioe, ona ua ogaoga le mea ua oo i ai le mea. Ia, o le a tatou talanoa i le mataupu lea. Lea sa faapea ona maua mai se faamatalaga lata mai i le mataupu lea pei ona ripotia foi e se tasi o tamaitai sinia tusitala, o le lauia o tusitala. Ioe, pei ona i ai se ripoti lata mai, sa faapea foi ona talanoa ma mauina mai se tatou tala. O le tulaga ua i ai ua molia le susuga i le alii faipisinisi po o le alii Saina faipisinisi, lea sa ia faapapa le laau malosi ma aafia ai se malu o le Malo. Ioe, tulaga i le aafiaga o le laau malosi, auupega e le faatagaina, unlawful weapon. Ioe, ia ma mea ututau ma mea faapena, le faatagaina. I le matau ananafi, e tatou te mau eseese i tulaga o mea faapea. Ae i lau vaai, I lau vaai e ne matau mai foi le Matagaluega faapea ua ma ma ua faaali atu soka vaivai ma soka leai. A silafia le Matagaluega ou te sese, ia, ou te sese i le latou vaai. Ae o so'u vaivaiga e ao ona ou talanoa ai au ia foi nei e ao ona faailoa, e le o paleni lau vaai. Tulou le paia o le Matagaluega i le afioga foi i le Faauluuluga o le Matagaluega ma le Pulega, ia aemaise faasolo mai ia te i latou uma i vasega o le aufai fusipau seia oo ifo lava i se tamaitiiti po o se teine itiiti malu o le Malo faatoa ulufale i le Matagaluega ana nei i le afiafi ua tea le itula e 7 ae ulufale loa. E faamalulu le tulaga lea, ae e ao ona ou talanoa au ia i se vaega i so'u lagona i lau vaai i le faatinoga o le mea lea. Ua ou nofo foi lea ma mafaufau, ua lavea le mea muamua, lavea le malu o le Malo. Ioe, ua lavea le malu o le Malo i le tulaga lea. Na ou tago laia lea toso faapea, e i ai se isi mataupu na laga aafia ai se isi malu o le Malo lata mai nei nei ananafi. Ou tago loa lea e aumai le mataupu, tulou le i le toe talanoaina ai o le mataupu pei ona aafia ai foi le susuga i le malu o le Malo, le susuga i le Detective Inspector, Detective Sergeant, lea ia i si tamalii lea na maliu mai i le faalavelave lea sa faapea ona aafia ai, ma o lea o lo o taofia ai ia, po o taofia po o le a le mea ua oo i ai ia ai foi ia le tama lea sa faia soligatulafono. O le uiga la o lau tala, ia Pokati i Fasitoo-uta, tulou le paia o le alaalafaga ma si o tatou nuu foi i Faleaana. Ae ua ou tago aumai le mataupu lena, faatusatusa i le mea lea. E matuai le paleni lau vaai. Ua uma uma ona ou sikatia uma le mataupu lea sa tupu ananafi ma le mea na ala ai ona umi. Na taumafai le Matagaluega ina ia aumai nisi o mea nei o Saina ia i inei. E i ai Saina e malamalama i le faa-Samoa, malamalama i le Igilisi. E i ai foi Saina e matua le ilafia ma se mea faapea. Ioe, matua le ilafia ma se mea faapea. Ae i lau vaai i ai i le faatinoga o le mataupu lea i le aso ananafi, o le matuai, ia te au ia, o le matuai oti gatagata pe ana faapea e 5 ututau, 5 malu o le Malo e aafia. Ae o le auala na treat ai e le Matagaluega pe na taofi le Matagaluega foi lea e feagai ai ma le mataupu, ua le paleni ai lau vaai. Pei ona ou faatulou i le paia o le Matagaluega. Ou te le faatonu pe na e tou te galulue. Ae i lau tilotilo faatagata soifua, faatagata ola, o lo o soifua ma ola i totonu o si o tatou atunuu i Samoa nei, matua le paleni lava. E matuai le paleni i lau tilotilo, i lau vaai. Ioe, mea na vaai i ai ou maka i mea uma na aumai i luga, e le paleni. O le mea muamua, lavea le malu o le Malo, ae tatou vaai atu lea aumaiga, pei o le escort ina, pei o la e o e escort, la e o e faafeao, le upu escort, faafeao. Pei o la e faafeao mai le Malo faaaloalogia mai Saina e ave i le Ofisa o Leoleo. Matua le fetaui lau vaai le lavea o se malu o le Malo, tatou o Samoa o le aiga e tasi uma tatou. Lavea o se malu o le Malo ua laki le le maliu maumau lona soifua. A o le auala na o ai leoleo e aumai. Ua fai le mea e manao i ai Saina, ae ua galo le tulaga e tatau ona treat tutusa tagata uma. Le aumaiga o pokaki lea na aumai ai, ua tatou iloa uma lava. O a foi la nisi o tautalaga faapea mai na muamua fasi ai mai mai mai, na ou totonu o le Matagaluega ou te iloa lelei lava ia mea o mea faapea. Aemaise lava pe a aafia se malu o le Malo, se uso a faigaluega. Taatia ia nai tamaitai malu o le Malo ona e seasea o i mea faapea ona o le puipuiga lava o le latou saogalemu ma le maaleale faapenei. Ae tuu mai i i, matuai ou faanoa moni lau tala, matuai ou faanoanoa lava i le auala na aumai ai e leoleo le saina lea e ave i le ofisa. Ioe. I lau tilotilo ma lau matau, pei ua fai se faiga faapitoa, ua fai se faiga faapitoa mo le saina. Faamata e mafai ona fai faapea tagata uma o Samoa? Le aumaiga lea na aumai ai Pokati. Tulou le paia o le alaalafaga po o le afioaga foi i Fasitoo. Ioe, le aumaiga lea na aumai pokaki, e lele mai luga ata, koe a, la e tau fao le, ioe, la e tau fao le ola ma le oti, tulou, o le upu e to ia te au, i mea na tatou vaai i ai. Faaletonu, taei foliga, aumai ua matua leai lava, maliu ai le malu o le Malo. I le faiga o le saiga lea e vaai atu i ai. Pei e tau faalili mai totonu o le taavale foi lele, pito i luma taavale leoleo, pito i luma pasika, mulimuli alu atu i tua le taavale e avatu ai le saiga, le taavale a latou, mulimuli atu ai taavale leoleo. O a ia ituaiga mea faapea? O a nei ituaiga mea faapea? Ioe. O a nei ituaiga mea? Ioe le atunuu, e le na o Pokati sa tupu ai le tulaga lea. Ae ua aumaia se tulaga lata mai ma se mea tau fesootai agai i le mataupu lea. I le maliu ai o le susuga i le alii Satini, pei ona maumau lona soifua i le mataupu lea sa tulai mai i le fale Aana. Na matuai na foi nei le uiga o lau tala ina ua maua le tagata sa faia le soligatulafono, na faamalieina aiga, aiga e tau uma i le susuga i le alii Satini. Ioe. Ua maumau le soifua. E moi ua maumau le soifua, ae sa tau maalili le tanevai o le mea. Ioe. Ona o le a? Ina ua vaai atu i le mea lea, i le aumaiga lea na aumai ai. La e fea? La e fea ma sikuea le mea? Ioe. Ae a le aumaiga o le saiga lea na aumai ai? Ia. Aua ua teuteu Tulafono e galulue ai le Matagaluega. A maua mai oe e te oga i luga o le pasi, fesootai mai le ave pasi pe fesootai mai se isi i luga o le pasi, o le pasi lea la matou i tua lea e faapisapisao le oga. Ioe. E alu atu lava i le taimi lea le sipi a leoleo, tu i autafa, aumai oe, handcuff mai oe, velo oe i totonu o le sipi, tulou, o le upu lea e faaaoga, velo oe i totonu o le sipi. Ioe. E togi ai oe i totonu o le sipi ma lau handcuff lea ua loka ou lima. Ia ua la aso. E leai ni ia mea o ni filifili foi nei po o ni handcuffs foi e faaaoga e loka ai lima. Na ona tuu lava oe i totonu o le taavale po o le van, e te migoi loa i le solomuli o le loli ia oe. A o le taimi lenei ina ua faaleleia atili le auaunaga a le Matagaluega i mea o facilities, o mea o meaalofa mai atunuu o lo o faipaaga pei o Ausetalia, Niu Sila, Amerika, ua tofu uma lava leoleo ma mea o filifili, mea o handcuffs. A o le uiga la le uiga o lau tala lea e fai atu, aua ou te le iloa pe ou te toe teuteu le oga i Foga Faitele. O oga i luga o le pasi sa i ai, $40 i tai i le faamasinoga. Faasalaga lena. Ioe, a o lea e lavea le malu o le Malo, ae o atu escort, o atu faafeao. Ia te au e le paleni i lau vaai. Moni lava lau tala. Le faafofogaaga foi a le Matagaluega o Malu o le Malo, nai au uo malu o le Malo, toatele nai au uo malu o le Malo. Nai au uo foi o lo o galulue o latou paaga i totonu o le Matagaluega o Leoleo, faamalie lava i te i ua tatou feeseeseai i manatu i le tulaga lea. Ae o lau vaai lea i ai. Ua le paleni, se vaai ua tou vaai mai ua ululi ou foliga i lou faalii i le mea lea. A na faga faga nei la lima ututau lima leoleo feoti. A o le ituaiga aumaiga lea e aumai ai. Ioe. Le mea ua mea ua fai ai se special treatment mo le ituaiga tagata faapea. A o le ogaoga o le soligatulafono o le auupega le faatagaina i Samoa. Mo le tamai menti. Le ogaoga o le soligatulafono o le auupega sa faaaoga. Ioe. Le a le mea ua ala ai ona fai faapitoa sea auaunaga mo lenei ituaiga tagata? A o lea e matau atu, o lea foi e i ai lona tusi saisai. Lea e i ai lona tusi saisai, le warrant of arrest. I le le appear i luma o le faamasinoga i nisi o ona moliaga muamua. Ioe. O le a le mea lea ua, o le a le mea ua fai faapea? Ua faaaoga tulaga i tamaoaiga e eseese ai le le vaai a le Tulafono i le isi tagata soifua ma le isi tagata soifua. Ona o le saiga e tele ana pisinisi, ona o le saiga o fai ai ni tou aitalafu, e aitalafu mai ni mea e fau ai tou fale. Ioe. Ona o le saiga e, o la e mafai ona tou aitalafu ai. La alai, masaloga e tupu manatu, e tupu le masalosalo i mea ia e pupula atu i ai o tafela. Ioe. O ke ofo. E lavea le malu o le Malo, tulou. Ioe. Lavea lona ua, tulou. Ae avatu saiga e fai le feutagaiga ina ia malamalama mai le faasaiga. Ou te le fia talanoa po o le a le mafuaaga o le mataupu, ae ou te talanoa au ia i le aafiaga o le leoleo ma le auala na o leoleo ia aumai ai le saiga. Tatou mai, tatou mai tau i fafo, lau tago e aumai mea faapea le tupu i fafo aua e tele na, na live mai mo mea o osofaiga foi ia leoleo i luga o le TV. Ah. Australia laka mai nei lava le mea na ou vaai atu i Australia. Na avatu le tagata e faapelepelea mai ai fafo le, le tagata lea e faaaupegaina. Ioe. Na ona tofu mai lava i fafo, ai loa e pi, leoleo. Ioe. Velo i totonu o le taavale. E i ai foi le isi mea sa tupu mai, a po o kānaka ea talu ai nei lava. Tagata foi la ia e le iloa le gagana, e le malamalama i le Igilisi. Na avatu laia o ni tagata e malamalama i le latou gagana, avatu e faaliua i ai ma faapelepele mai fafo. Sau e le, aua ke popole, sau e tou te o ma le Ofisa o Leoleo. Susu mai, aua ke popole se mea tasi. O leoleo o le lelei ia. A lea ua stand by tiute e uafa. Ka te tu i lota tiute, a o lota mafaufau la i ai, o lota uso leoleo ua aafia. O lea taufao i lota mafaufau, po o le mea o po o le mea ua oti i le falemai, tulou. Ioe. O le matua e matautia. Ola le toatele, a o matuai pupuga loka loko i loka ita atu le auala na aumai ai le saiga e ave i le ofisa. Sole, e o le mea e fai lau tala. Ia, taatia ia lea upu o le aua le tauimasui, aua tatou te, a, tatou faamagalo i ai, taatia na upu se i ai se taimi, ae tatou talanoa i le ogaoga o le mea lea e tupu. A, ana lima nei uku tau papa toalima tatou leoleo feoti. A o le ituaiga avega lea e ave ai, auoi. E, ou te malie, ou te tea ma le ofisa o leoleo. A ia matuai nofo lelei lava se mea e aoai ai le saiga lea, e le o saiga lea e te i ai, o lea e te i ai i Samoa. Le ta te tu ae matuai pala loka tino i loka ita. Ua no tagalima le saiga lea. Se le iloa atu ai le camera le media le taimi e oomi ai le mea. Ae oo mai faapelepele. Ae oo mai faapelepele. A la pe a amata atu loa i le aso 25 lenei o le masina muamua o lenei tausaga, fai faapena tagata uma o si o tatou atunuu. Pe matuia le moliaga, pe laitiiti, pe mentimenti, pe o le a lava, fai faapena. Fai la le auala lea na tou faia i le saiga ia. O atu muamua talanoa. A alu alu foi se taimi ua tou mananao e loka au, omai la tatou talanoa. Ia, na ou talosaga atu la ia lea, vaai e mafai lava ona ou alu atu au ia i lau taavale. Ioe. Leai ua tupu manatu, ua oso lagona. E matuai tiga loka loto i le vaai atu i le faiga lea na fai ai. O le fesili, o le a se mea o i tua o lea faiga? O le a se mea o i tua o lea faiga? Lenei ua fai le soalaupulega mai le taimi umi. 2 agai le 7 le afiafi ea. Faasao mai au nei sese le taimi. 5 itula. 5 itula. Tatou po i le isi itu o le tatou talanoaga. Ua tatou tilotilo i le mea ua tupu. Tatou i Samoa o le mea moni lava. Tatou i Samoa, e mafai ona tatou uu le faga, ae faailoga fesili le oomi o le amoki pe leai. Ioe, e faailoga fesili. Tagata nei, tagata nei, o le tuai lava tago i ai pa. Ioe. Amuia lea Saina. Tae aka. Lavea lau leoleo alii lau faga alii. A le alii le pei o le faafeaoga alii o le o malo mai fafo alii. Tatou i Samoa iloa uma au le faga. A o le trigger, o i ina e faailoga fesili. Saina ma isi tagata mai isi atunuu o le lalolagi o lo o tupu ai taua ma feeseeseaiga ma tamaoaiga i mea tau faga, tagatago lava alu loa. Leai lava se toe faatali. Tum, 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 tum. Ioe. Ping, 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 ping. Vaavaai lea o faga le au Saina. Paralu, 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 paralu. Ua tatou faauka laia. Ua tele mea ua fanau mai le mataupu lea ananafi. Fia ni faga ua sao mai Samoa i pusa oloa a le au Saina. Toafia ni tagata Samoa ua faaui mai pusa oloa a le au Saina ni a latou faga. E unlawful weapon le mea lea na maua ananafi. Ioe. Fia, fia ni faga. Le nei ia la e omai ma lau atu faga a nai tagata Samoa o lo o leo ai nai a latou maumaga. Ae, e leai ma se faamoemoe o se faga o i lalo o se moega o se aiga, se toeaina. A mea o se faga, tulou lava lou gutu ma le afi. Uo ma paaga uma. A mea o se faga e faga ai se isi, leai. E ala ona taatia le laau malosi i totonu o maota ma laoa o aiga. O le faga e faga ai le mea tuaoloa e faaleaga le faatoaga. Ioe. O le faga e faalalo ai le se mea tuaolo. Faga ai moa, e fai ai le supu o le Aso Sa. Ioe. O le uiga o lau tala, ua fia ni faga ua aumai e le au Saina i totonu o Samoa, auala mai i latou pusa oloa ma mea ia. Lona uiga e le tasi se faga. Ai nai lo lo pe tilotilo mai le au Saina, o vai au tama uma la e tu mai lalo i o, la e tofu uma atu ma au faga na aumai. Faanoanoa ia o lota loto i le mea o ka vaai ananafi. Ioe. Le Matagaluega o Malu o le Malo, e leai lava se agaga ia te au ou te fesiligia le tou pitolaau. Ae afai foi e le aoga sa matou faasoa, ioe, i le tou faafofoga, ia ailoga aisea o le a alai ona tou faalogologo fua i ai. Ae afai e i ai se vaega taua o lo o molimoli e le matou talanoaga lenei, ma i matou uma o lo o maua le avanoa e talanoa i luga o upega tafailagi, viia le suafa o le Atua. Ioe. Aua lava ne i o tatou viia se isi suafa, a ia viia suafa mamalu o le Atua. Ogaoga lenei mea na tupu ananafi. Ia, solomuli mai loa ma le taavale a le isi Saina, faatulaga lelei ma le escort. Ia, wiu, wiu. Matou keke'i ananafi alii sole faapea alii po o se malo foi a le tatou atunuu mai atunuu mamao se usugafono. Ia, le mea lea, a, a, wiu. Ioe. Ua tou faalogo mai ua uma i sailini ia kia. A, a, wiu. Ioe. A o le felelei atu a mea le momoliga o le Saina. A o lenei tuai o ka fia tagolima atu i ai ona ua lavea le tama fanau a le atunuu. Lea foi e i ai lona tusi saisai. Isi faamatalaga i le Saina lava lea, e le o se taimi muamua lea ua tupu ai se va lea i le va o ia ma lona toalua. A o le feau lea e momoli mai i i, ia o tatou nofo uka lelei i tagata nei. Ia, lea ua vaai atu foi alii, ua saini mai alii sole le. O le mea ua ka le malamalama. Ua matuai tele lava le faailoga fesili. O le mea lea ua tau ona le mafai ona amo i lou taua le faailoga fesili lea e i ai. A o tatou i ai pe i au, a, le aualii saina ia, a. O le faanoanoaga lea i ai, leaga o le anava lea sa i lea na sau i totonu o le mea, ilia Saina ma Samoa. Ia, e vaai, lea e fai atu pea lau tala lea. Leaga e le o Saina uma e leaga. Faamalulu i nai, i matau mai nisi foi o le tatou atunuu e ua fai aiga i, po ua fai toalua i le au Saina, maua latou fanau, leaga e i ai nisi o uo ma paaga a le tatou polokalame, ua fai toalua i au Saina ma maua ai a latou fanau. Ma ua ola na Saina le olaga faa-Samoa. Ioe. A o ituaiga Saina la ia le omai fia kama solo i nei ma taulamalama solo i nei ki Samoa. Ua au faalogo fai mai o le vevesiga i le va faale-ugaalii. Ae involve ai ma se tamaitai Samoa ua ita fiolae matautia. Ia nofo uta o le feau mo tatou Samoa. Ia o tatou nofo uta i tagata faapenei. A o lele foi ua saini le isi feagaiga ma fai mai le inu gauaiga a le tamaitai faipule o le itumalo o Lepa, o Lotofaga, tulou. Lea ua fai mai le lako inu gauaiga e faafetai ai i le sitiseni, o le a foi le mea, le free visa. O le faapelega lea le faapele ai nei tatou e tama nei. A fai atu ua uma le maisu, ua uma le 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 mea, le loli, uma pasi, ioe, alu atu ma fugafuga o peva, le tioa ka le toe vaai ni peva o pe peva solo i tai le sami. A le a le mea ua tuai ona fai se gaioiga i nei ituaiga saina faapea nei. A o lenei foi ua toe saini atu ma le isi, tatou te talia ma o tatou sapaia ai, a fia o i Saina o e leai ni visa. O le a oe finau ni le leai ni visa i Saina, ae le se i faamuamua oe finau le leai o ni visa e tatou te o ai i Niu Sila. E fia afe ma afe o tatou aiga la i ai. O le a tatou o fua e tatou te fiafia e. Ae fai mai a Saina, e leai ni visa tatou te o atu ai, tuai pea, o ai e fia alu i Saina. Ae se vagana le aufaipisinisi. O au tele le malamalama. Ua tele gegefu taimi nei. Kasi kava saina faga ua leoleo. Kasi ua tele pu. Ioe. O leoleo, a a, wiu! Faafeao le lele saina e fai sana malologa i tai le ofisa. Talofa e. Ioe. Faipule o Lotofaga, Fiame na ma faipule o lo o galulue ma latou talisapaia le free visa lea e o ai i Saina. Ia la e fai ngā visa e o i Saina. O fia o tagata e asi latou aiga i Niu Sila, o fia o i Ausetalia. Ai le o e talosaga ni tatou free visa i ngā atunuu ngā. Ma se i talosaga se tatou free alu i Tutuila lenei lava ua uma atu le atoa o Samoa, ua le iloa po o fea o fai ai le tatou pemita o lenei e o i pemita, pemita, pemiti, pemita. Kasi tama au matua ova gegefu mafaufau. Ioe. Kele mea fuluka, kele mea fuluki. Ioe. Ku mai ananafi le isi au uo. La le taua le. Fai mai, o le tagata. O si au uo lea. E tele lava lona olaga i le mo le ganuganu foi ngale. A ua uma la ona fai lau Tulafono. A e toe sau ia te au, e sa oe na e ganu mai te au e le o se palagi. E usikai, o matua, matua faiga ua faapena, sau loa. Fai mai, Kota, fea fale, fea fale oe? Sau, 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 a faasino, afe mai loa. Fai atu, o le a mea e te faalavelave ai o lea e fai le matou galuega? O e vaai mai ua matuai ou afu i lou palu toakasina o le sima ma le ogoole. Fai mai sau, sau ka o, manaomia le fesoasoani. Fai atu e lea, manaomia le fesoasoani. Ai o ni aga, ai o ni aga, ni se i tulou a le faafofoga a le atunuu. Ai o ni mo ni manupapalagi, solofanua. A nai aga uo, o lea e avatu i oe faakakaa ma lana, ma lana, ma lana, ma lana manupapalagi na aumai Ausetalia, le solofanua. E fia, e fia foi nei le, le uiga lea, le, le mafutaga faale-uo. O mai sau ka oe, lelei oe masani i le gaga solofanua. Ke iloa oe, o faalogo le taimi na. Fai atu ana mafai o ka aia le kana simaga. Sa sili ai na ganu mai. Ioe, sa sili ai na ganu mai atonu e, e tau feoloolo loka, loka, loka le fiafia ai. A o le sau lea na oo mai lana faa-Samoa ia, mo ke loke malamalama i gaga solofanua. Ka fiola. Ioe, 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 o mea e tutupu i le soifuaga. Lea la ua faapea, ua leai se mea na ou ita i le sau o le alii lea ma ganu mai, a lea ua iu ina sau ma lea ituaiga gaga faapea. Ioe, tulaga lena. Taimi nei, o nenefu mafaufau. Ioe. Tele leoleo Samoa, leai fai tagata Samoa. O ai sii, o ai faasavali. Ioe. O ai afisi, o ai loka lima, o ai laku i lana taavale. Faafeao leoleo. Tele mea pusiki, tele mea lapiki. Ioe. Ku kasi saina tilotilo mai leoleo, kofu lakou fale fou maua i fale saina. Ka fio lae. Ua tele le fia osofai a ua matuai matautia. Faamolemole, o tou leoleo, fai lelei galuega. Aisea le fai faapea tagata Samoa o lou faasinomaga? A ua e apo i luga le maga e te le faasino i ai. Ioe. Tele aitalafu. Tele o tingting uaiga ma le ausaiga. Fiafia. Maua free visa. Fesili. Le a le mea e alu fua au i Saina? Leai se mea. Pau mea fia alu au, fia alu au Niu Sila, fia alu au Ausetalia. Ae o a fai ia visa magogi leaga mo le o i Saina. Kasi o la e makaga. Ioe. Aga alaga mai le amataga aemaise lava i latou nei ua oko e tingting le mea lea. Alaga mai le amataga. Ia ai o le isi mea lea na ala ai ona manao e o ese mai ma le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ae o e sapo le manuia a le ausaiga ma o e sapo le free visa mo le o i Saina. Ioe. Ka fio lai. A tatali atu le atunuu e aveese le mea lele le pemita lele e o ai i Tutuila. Se vai ua oo ai lo ka alu atu taele i Tutuila sau ai ua talu le pemita. E sao ai lupe makasila. Ioe, fai mai si ou uso ia au. Mau, ke fai atu alii, ua faigata mea uma. Fai atu o le a le mea e te finagalo ai i le ala i le pule, aua i le ala i le pule si ou uso. A, ua amata lagoa faafaleata, o ke faa, o ke faalupe ia le ala i le pule. Leaga o le sui o lea la faasaui e ka moe i le matou itumalo Faleata numera 3. Ioe. O le sui pito sili lea na tumu ai le api a le pulenuu i ana mogotaga ma, a o le sui lea e sau i le taimi nei, e misi atoa. Ioe. O le tulaga lena. O le uiga la o lau tala, fai mai luma masina, ua maku le ala i le pule, a fai mai. O lenei o lenei ae faatali atu le pemita e aveese. A na ua aveese le pemita lea e o ai i Tutuila fanua e ta te faigaluega i Upolu a o e sau ai. Ioe. A le ku le si mea le ka o ese. Ai ua fia fai mai ni lako pisinisi mai Saina. Lea ua le mulikai le anavatau a le Faatuatua i le Atua Samoa tasi sa pepese ai, aveese Saina. E le o Saina e i ai lana e i ai nai Saina lelei. Ioe, e i ai Saina lelei. Ola le Saina lelei. Ia, o lea. Lea ua e ting mai o ma le au Saina. Ioe. Matautia. E le o se tulaga lelei. A, e le o se tulaga lelei le talanoaina i le anava, a o lea ua matau atu, lea ua o lava latou tigitigi i o, free visa. Aveese muamua le pemita lea le o ai i Tutuila. Aveese muamua le pemita lea e o ai i Tutuila. Outou ia lea, le, le, fai, le vaega lea ua tulai mai nei, le, le, le se Vaega Faaupufai, a o lea ua tulai mai le Malo. Ke ofo i le pau lea o le atunuu, ua omai nisi e pulea e aunoa ma se latou pati faauma ai i totonu. Ia la o fua o fua o le FAST. Ia la o fua o ma falo atu le pito o fua o le FAST ia. O le mau i le matuai fit lelei. Ioe. O la o papakia. Le a o e papakia. O i Saina. O le a le mea e o ai fua i Saina? Matou nei. A o ka oso atu i le galo ka lako ai ki, ki, ki mai laka ki poki vai fai laka ki. Aso mai ngai vai se i fui e ka laau i le Tutuila. Ai ka fai le pemita. Ioe. Ia a le faafaigata ai foi lana. A, na tatala mai e Amerika Samoa, le o atu fua e leai ni pemita. Pe afai o lea foi lava e fai tatou siitaiga o mea o mea o oloa e feaveai i le mea lea. Le uiga lena o lau tala. Ioe. Le uiga lena o la tala lea e fai atu. Ia. Talofa e i le Matagaluega o Malu o le Malo, lea foi ua aafia se tasi o le mea, faafetai i le Atua, e le i maumau le soifua. Ae ana lima ukukau, lima tagata lavevea, pe maumau ai le soifua. Ka fiola e. Ioe. Tulaga lena. Tatou nofo uka i tagata faapea. Tatou nofo uka le ausaina. Tatou nofo uka le ausaina. Ah. Ua tatau ona learn mai i se lesona a le Matagaluega ma le Malo ma le Malo faaopeopea. Se tou tilotilo ifo po o fea o se mea o tu ai. A o lenei lava e ao atu fana a nai tagata faifaatoaga, ao atu, ao atu, ao atu. Ma vaai outou ia e fuafua e pule i ola i fana, se o le mea lena ua ala ai ona ave i totonu fana. La e pule fua i le sau ola o le ola a le Atua. A ua i le lava ola le lalolagi nei. Avatu loa oe. Ia lea, lea ua ao, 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 ao fana. Ae mulimuli ane, le mapuga mai fana. Tatou talia taualumaga o le mataupu lenei. Tulaga o i ai. Ioe. Po o le a se tulaga o i ai. Tatou talia. Ae o le faanoanoaga lena, o le auala na ave ai e leoleo le saina i le Ofisa o Leoleo, matuai se auala e le matagofie i lau vaai. E mataga. Matuai mataga. O le matua mataga o mataga. Tulaga na. Tatou foi pe a faapea na maua se avanoa e te faafogafoga ai i le faatalanoaga a Savea ma le Gagaifo Feau ma Faiva o le Aso, le polokalame i luga o le Radio Samoa, ma le tamaitai faipule faailoa mai po o fea foi le itumalo e i ai si ta Mulipola Anarosa Ale Molioo. Ioe. Mulipola Anarosa Ale. Ua taua le alii lea o Molioo leaga ou te vaai atu e le lagolago i lona faletua. Ua ou tau le se vale ua valea alii. Ese le manaia o le vaega sa faailoa i le vaega lea o le saunoaga a le tamaitai Minisita. I le taimi lea na o taitoatasi ai i totonu ma lana faamatalaga i le amataga maiga o mea nei. Fai mai le saunoaga a Mulipola, sa i ai le faamoemoe o le latou faafaletui e fai se latou retreat. O mea nei o retreat, e faasoa e tatau tatau le tou a lea sui usufono, o lea faipule, o lea Minisita Lagolago, e tatala mai le tofa. O a uma ni faaletonu o nofo ma le tagata lea, e matala mai i. Ae peitai, tolo e Fiame, tolo e Mia. Ae mulimuli ane, ua tulai mai vaega ia i le moliaga le Laau Malietoa ma faatulai mai nisi o mataupu faapeni. O le manaia ia o le vaega sa oo i ai le saunoaga i le tatalaina o le tofa a le Vaega Faaupufai atoa, ma faia ai se tusi ma faailoa uma i le tusi lea vaega o lo o le fiafia i ai le Vaega Faaupufai i le taitaiga, o vaega e lagolago ai, o ni vaega e teena ai le taitaiga Tamaitai Palemia. Ae peitai, ua aga alu atu le fono, e leai se tusi e faia. Ae peitai, ua i ai lava lona manatu o lona tofi Palemia e pei ona alaga ai e na o le Palemene e aveesea. I le po i gā lea na mafua mai le alaga lea. Ua le fia alu ai loa e lagolago le Vaega Faaupufai. Ioe. Ua le fia alu e lagolago le Vaega Faaupufai. Aisea? Fai loma fonotaga ia one and one. Lea na feau taitoatasi mai ai ia Minista. Ma lea na toe sui ai finagalo o isi Minista. Ioe. Faaalia e Mulipola Anarosa. Na faaali sao i ai a lona finagalo i ai i le Tamaitai Palemia. Le tusi atoa foi ona ia iloiloa uma vailaina eseese tusi, ma e ua saini foi ma le malie atoa lona loto i le tusi lea. Ioe. Leai ma se mea na faanenefu. Na matuai saini ma le malie atoa lona loto i le tusi lea, lea na ave i le Tamaitai Palemia e faailoa ai le lē toe lagolagoina o lana taitaiga. Ioe. O se toa ia na te pulea lona loto. Fai mai e sili atu le toa na te aea le olo. Feau taitoatasi mai, ma o atu i totonu. Fesili, lea ua e saini i le tusi lea. Ua e le toe lagolago, ua e le toe faatuatuaina lau taitaiga, Tamaitai Palemia lea. Afai e te le faatuatuaina au, ou te le faatuatuaina foi oe. Ioe. Ioe. Saunoaga lea Tamaitai Palemia. O le fesili le fesili e tamaitai faipule, Ana Rosa. O le a se faatinoga o lana galuega faa-Minisita i le Matagaluega o Tupe, e pei ona i ai muamua, ma le Matagaluega o Tina ma Tamaitai, o faavae mai ai saunoaga lea a Tamaitai Palemia ua le faatuatuaina. Fea? Fea e oso mai lena mea? Leai se mea. Na pau lava lea o le mea ua pick up e le Tamaitai Palemia, o le faapea mai o le tamaitai faipule, ua ou le toe faatuatuaina oe Fiame. Uma. Full stop. Big stop. Bus stop. Ioe. Ua ou le toe faatuatuaina oe Fiame. Uma ai loa i ina. Vaavaai la i ai. Leai se tulaga aoaotetele o faaalia ai sona finagalo ma tago e tapena aua le taimi e susu mai ai Minisita ma fesili ai ma faailoa i ai, ou te le faatuatuaina la oe ona o tulaga ia, le lelei le run ina o le a, le lelei le tulaga i le mea lea, le lelei le mea lea. A o le tulaga faanoanoa, ua avifo le le faatuatuaina e le tamaitai faipule o le taitaiga a Fiame, ma mea ua fai mai loma Fiame, ou te le faatuatuaina foi oe. Ai, sole, se o Minisita ia na ala ai ona migoi le Malo. Soifua manuia le siufofoga o le taeao fou. Tamae atu i le epa le mafuta mai, faafetai. Malo foi mo lau faasoa matagofie. Fiafia le atunuu e faafogafoga i ai le manaia foi o lau tofa tatala. Ioe. Ana o au lava la le tamaitai faipule, alu la e fesili i le faamasinoga. Se faamolemole, se i aumai se le mea lea. Se aumai lava se tou tali i le mea lea faamolemole lava. O le leai ma se mea o faavae ai le faamalolo o lou tofi Minisita. Leai ma se mea o faavae ai le faamalolo o nai Minisita mai o latou tofiga. Ia la ke ua faamalolo. A run run le mea ua matua e tietie mai le maasalafa ona o le faatinoga a nei Minisita. Ia, taatia ia le Laauli a le Malietoa, le Taitaifono. Ae la ua aumaia si tinā o le pae ma le auli i lona loto maualalo ma nai faipule pei ona i ai ia Leota Laki, o Onesemo, ma nai Minisita lagolago uma lava sa o latou ioe avatu. Ou te le manao i na taavale. Ua galo ia Fiame, ua galo i le tamaitai Palemia, o le faatinoga a Minisita nei, lea e matila ai le taimi nei. Ioe. La le tilotilo mai le lalolagi fai mai, oi, Samoa le atunuu lea e matuai tulaga ese le mea lea o le ave o le miliona i tua. Ioe, ona o ai? Faatinoga sa fai e Minisita nei. Ioe. Ia lea. A lea. Ua galo. Pau lava le faavae, le faavae papa lea aumai e le tamaitai Palemia, le mafuaaga ua mafua ai ona faamalolo ma le tofi Minisita, ona ua e faapea mai ou te le faatuatuaina lau taitaiga. O le a le mea a le taitai e fai? Faamavae! E le o se mea a le tou aiga. Son, son, sau se o kani aumai se tavai. Ua tau ona oso ai ma lou fia inu vai i le mea lea. Se faamavae. Ah, sorry. Kua amata ngā kele lea mea. Fai mai le mafuaaga a le tamaitai Palemia, ona ua le faatuatuaina la aumai a Mulipola Anarosa e le tamaitai Minisita lana taitaiga. A toe alu atu ma le isi, ua ou le faatuatuaina foi. Fea la e pau ai le majority? Fast. F-A-S-T. Fast. Faatuatua i le Atua Samoa tasi. Fea la e taatia ai? A le taatia i le vaega lea na e tau tutuli ese. O le a se option lelei a mo le tagata e fetalai le mafaufau ma foi nei, ma mafaufau foi lele i le tulaga i lana faaiuga fai e faaono avea ai ia ma toa e pulea lona loto. Faamavae. Ie! Se vai le faigofie o le mea. E le suka foi lou tama Anini. O le mea lea, vaai mai foi ifo ala ua tau oso ai ma lou suka i nei ituaiga mea faapea. Kai a Nini. Nini, ka sofi koe Nini mai faamolemole. Faatu e le i e feigoa ai tatou galu. Ioe, o le mea lena lea ua tupu nei. E, ua ou vaai isi, isi taitai o isi atunuu. Ua ou vaai isi taitai o isi atunuu. Taga tasi lava, ia, ua talanoa ai le lalolagi i nei mea, a lea foi la toe talanoa atu ai. Ae iloga taitai faapena e mafai ona latou faia se mea faapena. E iloga. Laga foi e mau le tala faasolopito. Ia, so ia. Ua galo, ua galo le tamaitai Palemia le auaunaga ma le tiute a nei faipule sa fai mai le taimi atoa talu na omai i totonu seia oo mai le aso na faamuta ma aveese taavale. E, taavale a tatou, ave taavale faaaoga. Ia, hai. O tagata o Minisita la na ala ai ona e saofai mai luga o le tumutumu o le mauga o Vaea. Soia ia e le o se tofa faatina lena tofa. Sole, leaga o au le isi tagata na matuai matou tau ma tagata e upu vale i le tamaitai Palemia. Ioe. O au le isi tagata na matuai maualuga le viiga, ia e le, ou te le fia niuali. O au le isi tagata na matuai ese lou ilikaka i tagata e. E foi o taki mafa o lota tiga. A tu mai le taimi nei o le tatou fautua lea e fai, tatou te fautua i le tatou tiga. Step down. Ioe. O le finagalo lena o le Atua. Ma e, e tau faipaki agelo o le lagi, tau faiili pu. Feei sailini a leoleo o le lagi. O taavale fuimu, taavale mai. Ioe. Feei uma sailini na i le lagi. Pe a silasila mai le Atua. Ua e pulea lou loto. O le fautua lea faa, faa le fanau i le tinā. Ia, so ia. Ioe, faafetai i lea tamaitai faipule. Ia, tumu ni viiga. Le toa o le loto, ua lava lea. Le toa o le loto, oka. Ioe. Ua e le tilotilo, ua outou le vaai i tamaoaiga. Ia si ou tama ia le igoa matua ia Ale. Ia ma si ou, ma si ou brother matua i matou faipule i Faleata numera muamua. Manuleleua. Ia vaavaai ai. Feoai mai a latou taavale totino, taavale a nai o latou fanau. Ah, le ala, ke ai se isi tou taavale na toe avatu. La e utu e le atunuu. Ioe. La e utu e le atunuu. A le uiga o lau tala ma se faamatalaga, ua galo le tautua, ua galo o latou mafaufauga sa fatufatu ai ma faufau faatasi. Io a ia mea ua e tumatila mai loa e tago loa tutuli faapea. Ioe, o a ia mea faapea ua e, ua e tumatila mai loa i lou tulaga faataitai. E tago loa tutuli faapea i le tausaga mulimuli o le paeaiga, a e se le paleni. Tigaina nai tama, tigaina ia nai teine. Taumafaiga o lou tauleleia. A lelei a latou galuega faa-Minisita, e te tulai mai o oe o le taitai, o oe o le Palemia, e te numera tasi i le lalolagi atoa i upu o viiga. Ia, le a la le mea lea ua tupu nei? Lea, lea ua punonou, punonou nei tamalii, matai Samoa, faipule sa tusilima i o latou itumalo, e fai se galuega lelei aua lou tauleleia. A o lenei, pei lava o le tiaina lea mo le fasifalaoa foi lea ua leai se peanut butter i luga, po o se peanut rough. Talofa e i le tautua ae faamalo o au e momoli le faamalo. Ioe, momoli le faamalo ia te outou Minisita ma Associate Minister. Ua outou le tilotilo i ni tamaoaiga o ni oa ma ni oa ma ni a uma ni mea. Ae ua outou tilotilo i le finagalo o outou itumalo. Ua outou talia le tuualalo a outou itumalo. O age i le aiga lele na tatou faifaia, na tatou Palupalua faatasi ma matua. Na tatou pipisia faatasi le foefoesiga. Ioe, na lamu le akasi, lamu le togotogo, ae pipisi ai mai le taimi o pepe meamea seia oo na taupe le fagasusu, seia oo na ai lava na ia ia. Ioe. Fiafia le viiga, ae ma e faamavae. Fiafia e talia tofiga, ae ma e faamavae. A o le mea pito sili lea na maualuga lona faailoga i le lagi, o lou faamavae mai se mea e te faalogo atu, a e talafeagai tatou mei. Ioe. Ona e tagofi le atunuu send mai ia te au. Sa sa ia ngā o la faputi. Sa vaai si o tatou atunuu. Aua kou te toe mulimuli i ia mea. Ioe. Aua kou te toe mulimuli i ia itulau. Faaseseina ai fua outou. E fai mai lea faafafine ia ma i latou uma le itu aua e toatele. Fai mai ua faamatala uma e Sam ma Sivai le faufauga. Ie! Aga laka mai ou gifo i i so ke fai atu ke le iloa po o le a le mea o le a misi ai lau ta i le povai lea. Ioe. Aga laka mai ou magifigifi ou ke le iloa po o le a le mea o le a misi ai lau kogi. Hey, aua ko koe mulimuli fua i ai, poloka. O ai ala koe fasa fasa o ifo ka oko. Ioe. Fasa fasa o ake kalikaliaga i luga. O mai kākou ia i le kākou siosiomaga kākou e vaai. E ke maua ai mea moni o lo o tutupu. A o lou alu fua e ke makamaka i ai o i ngā itulau faavalevalea tulou le upu e tō ia te au. Ka e sau loa la ia e fesili mai kota. E sao e le mea le fai mai le fafafine lele. E sao e le mea le fai mai le itulau le sau i Sioeli i tua. Le sasa ia ngā ua lava. Faai, aua koe o i ai. Ioe. Nga o le oso i o le suka o si ou tama ia Iona le vaavaai ngā kusikusi. Ioe. Ke fai atu lau tala e. O au toeaiina ia o Ioana, o Iona, Keti ma Ioasa Numealii, ma Tanu lea a Tuiloma. O au toeaiina ia, kau maualuga koko pe a vaai i kusikusiga ia. A, aua le toe o e faitau foi i ai. Faatalitali mai tatou polokalame masani, faatalitali polokalame savea, faatalitali le tatou tautai ae, le tofa ma Leiataua foi nei gau ai le moega le moatoga. Faatalitali le tatou polokalame mai Red Wine. Ah, se kama manatu lelei. O Victor, o Turisi, oi. Ngai tatou aka pupuu nga e avatu e Samoa le atunuu tofi. Moni mauola, alofa moni, o toa mo lapi, e vaai ai. Ia ma nisi e tatou itulau o lo o lagolago i si o tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ioe. Aua tatou te toe o i ngā itulau faapena ma le tou Iafeta Matalasi, faafetai le faamanatu mai Mei Avito, Iafeta Matalasi. Elvis Moli. Aga le siva mai Elvis Moli sole e le ke le faamaonia le tala le tala lana tupulaga i o le latou nuu i aso mai sa faafafine i aso la. Ai loa Elvis Moli mai foi le faiga o au taeao. Tuilaepa faafetai, ioe, faafetai lava le manatu. Toatele, toatele. Aua le toe maumau tou taimi tou te o ai i luga o itulau o le HRPP, na o mea faaseseina la e maua ai. Ae a tou omai ia tatou, a, ae a tou omai ia tatou i tatou lava, tatou lava itu, na o mea lelei lava mea tou te maua atu ai, ma tala moni i mea o lo o tutupu. Ioe. A o le faaseseina ma tele ai fesili i le mafaufau. Ua ou faapea, a, e iu lava ina matou le maua atu le siosi la i tai o i Fugalei. O le a faagata i i le tatou talanoaga. Ioe. O le a faagata i i le tatou talanoaga i lenei afiafi. Toe lua a tatou mataupu e le i oo i ai. Ae ua ou popole lava foi nei A, o lea la ua alu e amata oka le keke o le aso fanau o si ou atalii. A, se vaai se fale keke foi lele. Ia, ma matou atu se i aumai se moa a tamaiti. A, ia, lau Samoa, au lelei, manatu lelei. Ioe. A, faapena le lagona o le afiafi lenei. Faafetai le tou mafuta mai. Faafetai le avea o i matou uma. Ia, si ou nei faatauvaa, ia ma nai a tatou polokalame i Lamutu, ioe, manaia faamanatu, faafetai. Ioe, ia, faafetai i le tou lagolagosua i nai a matou talanoaga o nai vaega o lo o taumafai e momoli atu ai a mea moni o lo o tutupu. Ioe, ae afai ma tou o tou tilotilo i le la itu, e atili ai na fesasiai outou mafaufauga. Ioe, ia, toe tuualalo i si o tatou atunuu lenei afiafi e le aoaia e le matapia le manaia, se i tautuana lava le tatou gagana i luga o tatou upega tafailagi. Ioe, ia, tuu ai pea i latou o le au lotovale ma le au ma i latou o le au feita mai, tuu ai pea e fai lo latou le mafaufau. A ia taialalo pea le i'a sa saumani, ia, ma tatou saili maloi pei ona augani mai ai o tatou taitai. Tatou feiloai taeao. Pe a tuu atu ai le soifua ma le ola, tapenaga o le Sapate a matou i Samoa nei, ia uma foi le lotu taeao. Faafetai le tatou aiga o le Moa. Wiu, wiu, ioe, mo le faatumauina o le lagolago. Faafetai Lupematasila, Leala i le Pule, le Auanae, Toe Sulusulu, ma le tele o nisi o suafa matai, ma si ou faletua ia Fuimaono, Leala i le Tagomoa Sufali, ma le tatou aiga o le Moatoga. Mafai ona faatumauina le lagolago i tatou polokalame i afiafi taitasi. Ua le maua lava se avanoa ta te feiloai ai, ia ona o lea foi ua tau faauma ia le galuega foi mo le aiga, ia e tele aso. Ia ae ma lenei taimi, faafetai i le atunuu mafuta mai i luga o le tatou Facebook, ia aemaise i luga o le YouTube, na o sau like lava makota, ia tatou feiloai foi laia lea i se taimi o le aso a taeao. Ae faatofa, faasoifua i lenei vaega o le afiafi, manuia faiga malologa.